So, bore da pawb a croeso'n gwasanaeth Cymraeg yma ar Zoom. A dyn ni'n meddwl taw wythnos nesaf bydd y gwasanaeth ola ar Zoom. Wel, dyn ni'n gobeithio, achos ni fydd gwasanaeth yn ystod mis Awst, ond wedyn ar y chweched o Fedi, dyn ni'n gobeithio bod yn ôl yn y capel ar gyfer y gwasanaeth Cymraeg. Felly, dyn ni wir yn edrych ymlaen ati. Felly, croeso mawr i'r gwasanaeth Cymraeg. Bod yn anfon manylion am y gwasanaethau diwedd mis Awst, achos efallai pan dwi'n dod yn ôl o'r gwyliau bydd gwasanaeth ar Zoom diwedd mis Awst, ond wythnos nesaf bydd y gwasanaeth ola cyn y gwyliau. Meddai Iesu, fi, mab y dyn, ydy'r un sy'n hau yr had da. Y byd ydy'r cae, ac mae'r hadau da yn cynrychioli'r bobl sy'n perthyn i'r dernas. A ni yw'r hadau da. Ni yw pobl y dernas. Felly deiwn nawr i addoli mab y dyn. Deiwn i geisio deall o'r newydd popeth y mae e wedi wneud i ni. A phopeth ar ydym wedi'n galw i'w wneud mwyn adeiladu ei dernas. Gweddiwn. Arglwydd, rydym yn dod at ein gilydd ac yn aros i feddwl am dy fyd di, lle mor hardd. Rydym eisiau i bopeth fod yn berffaith, ond rydym yn derbyn ei bod yn bell o fod. Felly, tyrd â ni at ein gilydd i ddysgu gen ti, sut i fod yn bresenoldeb i ti yn y byd, sut i greu ymgylchedd priodol a bod yn ffrwythlon i ti ym mhopeth awnawn. Cadw ni yn wyliadwrus a gweddigar bob amser. Arglwydd weithiau rydym mor ddiamynedd, eisiau mynd ymlaen yn bywydau, eisiau bopeth fod yn well. Ond gwyddom nad ein ffyrdd ni yw dy ffyrdd di. Down at ti gan lawenhau, wrth wybod y gellu di weddnewid ein bywydau a bywydau a rhai sydd o'n cwmpas, gan ddechrau yn union ble rydym ni. Diolch i ti, Arglwydd. Amen. Os lefar a fi heb gariad yna efydd o'n llyd y dwy. Ac er gwybod yr holl ddirgelion a gwybodaeth heb gariad dwi ddim. Yn darfod proffwydoliaeth a wyben. Mewn gair mae ffydd gobaith cariad, y tri hyn sydd yn aros a'r mwyaf. Sy'n hir ymaros y mae cariad yn gymwyn ysgaf. Nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n ymffrostio. Mae'n goddel yn credu, yn gobeithio, yn dal at i'r
Wel, fel ydych chi'n gwybod, mae'r banc bwyd yn dal yn mynd ymlaen yn y capel bob wythnos. Ac erbyn hyn, dyn ni'n bwydo 60 o bobl bob wythnos. Felly, dyma fideo mae Emma wedi paratoi i ddangos beth sy'n digwydd yn y capel. Felly, diolch yn fawr i chi gyd am eich cefnogaeth, ac mae'r rhestr o pethau dyn ni'n angen ar Facebook hefyd, ar tudalen Facebook Salem. Right. Nawr, beth yw cysylltiad rhwng y pethau ar y sgrin, rhwng chwyn, y gwenith, y mwstard, a burym? Wel, bydd Lynn yn ein helpu ni, achos bydd Lynn yn darllen, oddi wrth darlleniad, oddi wrth efengol Matthew, penod 13, adnodau 24 i 43. Diolch, Lynn. O, Lynn, ti ar mute, dwi'n meddwl. Aros am funud. Unmute. Iawn? Iawn, da iawn. Okay, sorry. Diolch. Right, stori'r chwyn. Dywedodd Iesu stori arall wrthyn nhw. Mae tair nasiad yr unefol fel dyn yn hau had da yn ei gau. Troedd pawb yn cysgu, dyma rhywun oedd yn ei gasau yn hau chwyn yng nghanol y gwenith. Pan ddechreuodd y gwenith egino a thyfu, daeth y chwyn i'r golwg hefyd. Aeth gweision y ffermo ato a dweud, feistr, onid yr had gorau gafodd ei hau yn dy gau di, o ble mae'r holl chwyn yma wedi dod? Rhywun sy'n fy ngasau i sy'n gyfrifol am hyn, meddai. Felly, wyt ti am i ni fynd i godi'r chwyn, meddai ei weision. Na, meddai'r dyn, rhag ofn i chi godi peth o'r gwenith wrth dynnu'r chwyn. Gadewch i'r gwenith a'r chwyn dyfu gyda'i gilydd. Wedyn, pan ddaw cynhaiaf, byddai'n dweud wrth y rai fydd yn casglu'r cynhaiaf. Casglwch y chwyn gyntaf a'i rwymwn fwndeli i'w llosgi. Wedyn, cewch casglu'r gwenith a'i roi yn fy ysgubol. Stori'r hedyn mwstad a stori'r burym. Dywedodd stori arall wrthyn nhw. Mae teyrnasiad yr unefol fel hedyn mwstad yn cael ei blannu gan rhywun yn ei gau. Mai dyma'r hedyn llai a un, mae'n tyfu i fod y planhigyn mwyaf yn yr ardd. Mae'n tyfu goeden a gall yr adar ddod i nythu yn ei chanengau. Dywedodd stori arall eto. Mae teyrnasiad yr unefol fel burym. Mae gwraig yn ei gymryd a'i gymysgu gyda digonydd o flawd nes iddo ledu drwy'r toes i gyd. Iesu'n adrodd straeon. Roedd Iesu'n dweud popeth wrth y dyrfa drwy adrodd straeon. Roedd yn dweud dim heb defnyddio stori fel darlen. Felly, roedd beth ddywedodd Duw drwy'r proffwyd yn dod yn wir. Siaradodd drwy adrodd straeon. Dywedodd bethau sy'n ddirgelwch ers i'r byd gael ei grau. Esbonio'r stori chwyn. Gadawodd Iesu y dyrfa a mynd i mewn i'r tŷ. Aeth ei ddisgyblon i mewn ato a gofyn iddo, wnaed i esbonio'r stori am y chwyn i ni. Atebodd Iesu, fi, mab y dyn, ydy'r un sy'n hau yr had da. Y byd ydy'r cae, ac mae'r hadau da yn cynrychioli'r bobl sy'n perthyn i'r deyrnas. Y bobl sy'n perthyn i'r un drwg ydy'r chwyn, a'r gelyn sy'n ei hau nhw ydy'r diafol.
Diwedd y byd ydy'r cynhaiaf, a'r angylion ydy'r rhai fydd yn casglu'r cynhaiaf. Dyma fydd yn digwydd pan ddaw diwedd y byd. Fel y chwyn sy'n cael ei casglu i'w llosgi, bydd mab y dyn yn anfon yr angylion allan. Bydden nhw'n chwynu o blith y rai sy'n perthyn i'w dairnys bawb sy'n gwneud i bobl bechu, a phawb sy'n gwneud drwg. Bydd yr angylion yn ei taflu nhw i'r ffwrnais, lle bydd pobl yn ŵylwn chwerw ac mewn artaith. Wedyn, pan ddaw ei tad nefol i deyrnas, bydd y pobl wnaeth beth sy'n iawn yn disgleirio fel yr haul. Gwrandwch yn ofalus os ydych chi'n awyddus i ddysgu. Diolch yn fawr, Lynn. Felly, yn ein darlleniad heddiw, mae Iesu yn defnyddio'r pethau cyffredin yma. Pethau dyn ni gyd yn gyfarwydd gyda nhw, pethau fel burum a mwstard a hadau, i esbonio rhywbeth sy'n newydd i ni, sy'n wahanol iawn i bethau cyffredin ein bywydau. A hynny yw teyrnas Duw. A trwy defnyddio'r pethau cyffredin yma, mae Iesu yn ein dysgu ni cymaint am deyrnas Duw. A dwi wedi mynd i drafod beth dyn ni'n dysgu heddiw o dan 3 phennawd. Dyma nhw: dirgelwch, tafiant a difrifwch. Mae'r lluniau y mae Iesu yn ei defnyddio yn sôn am bethau cyfrinachol, am elfen o dirgelwch a surprise. Yn stori'r chwyn a'r gwenith, mae gelyn yn mynd i hau hadau chwyn yn chanol y nos pan fod pawb yn cysgu. Ar ôl hynny, mae'r gwenith a'r chwyn, y ddau fel ei gilydd, yn tyfu dan ddaiar, heb i neb yn gallu ei gweld nhw. Does neb yn gwybod am beth sydd wedi digwydd tan maen nhw'n egino. Felly yma rydyn ni'n dysgu nad ydy'r byd fel rydym yn dysgoel iddo fod. Nid aur yw popeth melyn, nid gwenith yw pob planhigyn yn y cae. Am nawr, o leia, mae teyrnas Duw yn cwmpasu pobl dda a phobl ddrwg, ac mae'n anodd weithiau gwahaniaethu rhyngddynt. Ac mae hyn yn bell annisgoel i ni. Ond mae surprise a dirgelwch ar nifer arall hefyd. Mae Iesu yn sôn am elynion i popeth sy'n iawn. Mae'n sôn am angylion, mae'n sôn am farn ar ddiwedd yr oes. A gall ar ffordd hon o edrych ar y byd deimlo'n rhyfedd iawn, yn arbennig i bobl nad ydyn nhw wedi mygu mewn eglwys. Dydyn ni ddim yn tueddu i defnyddio geiriau tebyg i ddisgrifio beth sy'n digwydd yn y byd a cheisio deall beth sy'n mynd ymlaen o ddydd i ddydd. Ond efallai bod y pandemig wedi ein hatgoffa ni nad ydyn ni fel bodau dynol yn rheoli'r byd cymaint a hoffen ni feddwl. Felly mae stori Iesu yn ein hatgoffa nad ydyn ni'n deall popeth am sut mae'r byd yn gweithio. Felly y peth cyntaf ydy mae teyrnas Duw yn beth dirgel, ond yn ail mae teyrnas Duw yn beth byw, rhywbeth sy'n tyfu ac yn lledu. Ym mhob llun mae Iesu'n cyfeirio at rhywbeth byw sy'n dechrau'n fach iawn ond wedyn yn tyfu. Yr hedyn mwstard sy'n tyfu i'r goeden fwyaf yr ardd. Y burum sy'n lledu trwy'r toes yw trawsffurfio i rhywbeth llawer mwy. Hadau'r gwenith a'r chwyn sy'n tyfu ochr yn y cae. Unwaith eto, mae elfen o surprise yma. Y pethau lleia sy'n gwneud y gwahaniaeth mwyaf. Dyn ni'n dysgu dim rhywbeth diflas ydy teyrnas Duw, rhywbeth statig, ond rhywbeth sy'n tyfu ac yn lledu ac yn trawsffurfio ei hamgylchedd. Nod teyrnas Duw yw dod ag iachawdwriaeth a lles i bawb, yn union fel mae'r goeden mwstard yn bendithio adar yr ardd, ac mae'r burum yn trawsffurfio'r blawd yn fara i fwyd o'r teulu. A dyma pam bod Iesu mor ferniadol o'r chwyn yn y stori.
oherwydd dydyn nhw ddim yn dod â bendith fel y gwenith, ond dim ond drygioni a phroblemau. Felly mae teyrnas Duw yn beth dirgel, ac mae teyrnas Duw yn beth byw sy'n tyfu ac yn lledu. Ac yn drydedd, mae teyrnas Duw yn rhywbeth y dylem ni ei chymryd o ddifri. Fel dywedon ni yn barod, mae'n stori ni heddiw yn ein hatgoffa nad ydy popeth sy'n bwysig yn ein byd yn weladwy neu yn fesuradwy. Rydym yn gwybod hynny yn barod wrth gwrs. Mae pawb yn gwybod bod pethau fel cariad yn bwysicach lawer na harddwch neu faint person. Ond does dim modd i ni fesur cariad gydag offeryn gwyddonol. Does dim modd i ni weld cariad yn uniongyrchol, neu gyffwrdd, neu flasu, neu glywed. Ond mae cariad yn bodoli go iawn, efallai'r peth pwysica yn y byd. Ac yn yr un ffordd, mae'n stori ni heddiw yn ein hatgoffa bod pethau eraill pwysig iawn yn mynd ymlaen yn ein byd ni sydd anweladwy. Mae'r Beibl yn mynnu bod cynllun gyda Duw i achub y byd. Cynllun mawr, sydd tu hwnt i'n cynlluniau bach ni fel gwledydd a brenhinoedd a llywodraethau a byddinoedd. Ac yn bersonol, dwi mor hapus i glywed hynny. Achos mod i'n gwybod pa mor hunanol gallai i fod. A dwi'n gwybod nad ydw i'n gallu achub fy hunan. Heb gariad Duw, heb y maddeuant sydd ar gael i fi trwy farwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist, baswn ni ar goll. Mae Duw yn llawn trigaredd. Trigaredd sy'n dangos ei hun fel dyn sy'n marw ar groes fy mwyn i ac eich mwynau hi. A dwi mor hapus bod Duw wedi rhoi ffordd i fi gael fy iahau a fy achub a fy chryddhau o'r pechod a oedd yn fy ncaethiwio. Ond pam oedd rhaid i Duw fynd mor bell â hynny? Pam oedd angen i Iesu farw mewn modd mor greulon? Oherwydd bod y broblem o bechod a drwg yn un mor ddifrifol. Mae geriau llym Iesu yn ein darlleniad ni yn dangos bod Duw yn cymryd pechod y byd o ddifri. Mae'n dweud, dim y fydd yn digwydd pan ddaw diwedd y byd. Fel y chwyn sy'n cael ei cysglu i'w llosgi, bydd mab y dyn yn anfon yr angylion allan. Bydden nhw'n chwanu o blith y rhai sy'n perthyn i'w dernas bawb sy'n gwneud i bobl bechu, a phawb sy'n gwneud drwg. Bydd yr angylion yn ei taflu nhw i'r ffwrnais, lle bydd pobl yn wylo yn chwerw ac mewn artaith. Wedyn, pan ddaw ei tadnef ôl i dernasu, bydd y bobl wnaeth beth sy'n iawn yn disgleirio fel yr haul. Gwrandewch yn ofalus os da hi'n awyddus i ddysgu. Dyn ni'n gweld o eriau Iesu bod Duw yn cymryd pechod o ddifri. Ac unwaith eto, dwi'n falch i glywed hynny. Nid am fy mod i'n berffaith, wrth gwrs. Dwi'n hollol dibanol am ras Duw i fyw bywyd sy'n fodlon i Dduw, fel dywedais i yn barod. Na, dwi'n falch i wybod bod Duw yn cymryd pechod o ddifri, am fod i'n dycheu i fyw mewn byd gwell. Byd heb ei ddifetha gan ofn, a thrais, a chelwyddau, a brad, a llodi, ac anghyfiawnder. Dwi eisiau i Dduw farnu a dinistrio bob drwg sydd yn y byd, ond ar yr un pryd, dwi eisiau iddo fe drigarhau arna i. A dim yn union beth wnaeth Duw trwy Iesu Grist. Dinistrio nerth y drwg gan farw ar y groes yn fy lle i, yn fy cynnig ffordd allan o'n pechod trwy amddiried yn Iesu. Yn ystod y cyfnod clo, mae'r astudiaethau Beiblaidd wedi parhau ar-lein. Ac dyn ni wedi bod yn defnyddio'r dull hwn yn helpu ni deall y darlleniad yn well. Mae'r saith i fyny yn cynrychioli'r cwestiwn, beth mae'r darlleniad yma yn dweud wrthym am Dduw? Y saith i lawr,
Beth mae'r darlleniad yma'n dweud wrthym amdano ni fel merched a dynion. Y gyfanodd, a oes rhywbeth nad yn union deall am y darlleniad. Y bwlb golau, ydyn ni wedi dysgu neu deall rhywbeth newydd am y tro cyntaf. Yr saith sy'n dangos y ffordd ymlaen, beth mae Dyw yn ein gorhamu i wneud ar ôl darllen y darn yma. Os dyn ni'n dechrau gyda'r saith i fyny, byswn i'n dweud bod y darlleniad wedi ein dangos bod Dyw yn llawer mwy na'n dyhymig neu'n deallusrwydd ni. Mae llawer o bethau yn ein byd ni sy'n ddirgel, ac weithiau y ffordd orau i gyfleu dirgelion a rhywbeddodau ydy trwy straeon, fel mae'r Beibl ei hun yn ein dweud yn y darlleniad heddiw. Roedd Iesu yn dweud popeth wrth y dyrfa drwy adrodd straeon. Doedd yn dweud dim heb defnyddio stori fel darlun. Hefyd, dyn ni wedi dysgu dau beth bwysig dros ben ar galon dirgelwch Dyw. Mae Dyw yn llawn cariad a thrigared, ond hefyd mae Dyw yn cymryd pechod o ddifri. Felly, mae Dyw wedi gosod cynllun cosmig o iachawdwriaeth sydd ar gael i'r byd. Iachawdwriaeth, iahad, rhyddid a maddeuant llwyr drwy ei fab Iesu Grist. Wedyn, os dyn ni'n edrych ar y saith sy'n dangos i lawr, dyn ni wedi dysgu rhywbeth amdano ni bod ei dynol plant annwyl Dyw hefyd. Dyn ni wedi dysgu ei bod hi'n anodd gwahaniaethu rhwng gwenith a chwyn, rhwng pobl gan edrych ar y tu allan. Ac rydyn ni wedi dysgu bod gwenith a chwyn y ddau fel ei gilydd yn chernas Dyw, sef yr eglwys, am nawr. A'i bod nhw'n debyg iawn i'w gilydd o'r tu allan. Wrth gwrs, wedyn bydd yr ateb i'r gofynod a'r bwlb golau yn un personol i hi, yn wahanol i bob un ohonoch, ac efallai hoffai hi drafod yr atebion hyn yn eich grwpiau bach ar WhatsApp yn ystod yr wythnos. Ond beth am y saith ola, yr un sy'n dangos y ffordd ymlaen y gorhymyn? Pa orhymyn mae'r darlleniad yma yn rhoi i ni? Beth ydyn ni'n mynd i wneud sy'n wahanol yn ein bywydau ni ar ôl clywed gair Dyw heddiw? Yn fy marn i, mae'r darlleniad yn ein hatgoffa ni bod penderfyniad mawr i ni i gyd ei gymryd. Ydyn ni eisiau bod yn rhan o dernas ryfeddol Dyw, y dernas hon sy'n trawsffurfio a bendithio bywydau neu beidio. Os nad ydych chi erioed wedi ystyried y cwestiwn fel na o'r blaen, os efallai bod hi wedi cymryd yn ganiataol ei bod hi'n rhan o dernas Dyw yn barod, am eich bod hi wedi cael eich magu mewn teulu Cristnogol, beth am gymryd munud heddiw i ofyn eich hunan? Ydw i'n barod i wneud y penderfyniad yma? Os ydych, mae Dyw yn cynnig rhyddid, a maddeuant, a bywyd llwyr i chi. Yr unig beth y mae rhaid i hi wneud ydy dweud wrtho, yn y tawelwch o'ch calonau hi, eich bod hi eisiau bod rhan o'i dernas, i ddod i adnabod Iesu fel brenin eich bywyd. Neu ar y llaw arall, efallai fel finne, ei bod hi wedi gwneud y penderfyniad yma amser maith yn ôl. Os ydych, gair o rybydd i chi ac i fi. Gyfanon ni Dduw am y ras i fod y gwenith a ddim y chwyn. A dyma syniad ymarferol i'n helpu ni weddio am hynny yn ystod yr wythnos. Ydych chi'n mynd i chwynnu eich gardd chi, neu ardd ffrind, neu gymydog yr wythnos yma? Os ydych, bob tro ydych chi'n codi chwyn, gweddiwch, a bydd Dyw yn ei helpu hi i fod yn wenydd ac nid yn chwyn. Dwi'n mynd i gymryd amser byr, jyst amser o dawelwch, ac wedyn yn mynd i weddio gyda'n gilydd.
Gweddiwn. Ddiw nerthol, down at ti i ddaddoli, roed yn ein cymryd ni bobl môr amherffaith, ac yn rhoi i ni'r cyfle i brofi, pan fyddwn yn rhoi ein hunan yn dy ofal di. A gallwn fod y bobl yr oed ti am i ni fod. Bendithiwn di arglwydd, molwn di ac addolwn di. Arglwydd, rydym yn cyfadef bore heddiw, nad oes gennym lawer o ymynedd gyda'r chwyn sydd yn ein bywydau ni. Rydym yn ceisio ei chroi go allan. Weithiau, bydd arnom gymaint o ofyn a bydd y drys ni yn ein trechu. Maddau i ni arglwydd, a helpa ni i ymddiried anot i ddangos i ni dy ffordd di. Arglwydd Dduw gweddiwn dros ein byd a'i bobl. Cymaint o wahanol diwylliannau, llwyau, ieithoedd, ond rydym i gyd yn blant i ti, pawb yn arbennig yn ein ffordd ein hunan. Mae arnom ni i gyd angen dy gariad. Gweddiw yn cael dysgu byw mewn cytgord a'n gilydd. A sylweddoli bod rhywun sydd hanner ffordd o gwmpas y byd yn dal i fod yn gymydog i ni yn dy olwg di. Pell neu agos, rydym i gyd yn perthyn i ti. Trwy dechnoleg heddiw rydym yn gwybod am newyddio mewn llefydd pell bron cyn iddo ddigwydd. Helpa ni i beidio a derbyn y sefyllfaoedd o welwn yn ddigwestiwn, ond yn hytrach gweddio a gofalu yn ffyddlon am bawb. Mewn rhyfel neu heddwch, rydym i gyd yn perthyn i ti ac mae arnom ni i gyd angen dy gariad. Gweddiwn nawr dros y rhai sy'n agos a Tom ac yn annoel i ni. Amddiffyn nhw, lapio nhw yn dy freichiau cariadus, a bydd gyda nhw mewn llawenydd neu mewn tristwch. Nawr, gweddiwn gyda'n gilydd a dweud ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy dernas, gwneler dy wythlis, megis yn y nef, fetlu ar y ddau ar hefyd. Dy roi ni heddiw ein barabeinyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddew'n ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithaf gwared ni rhag drwg. Canis aiddo ti yw'r dernas, a'r nerth, a'r gogonian, yn oes oes oedd. Amen. Ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd nawr. Calon lan. Nid o'n gofyn bywyd moethus, a'r y byd na'i berlau myn. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Calon lan yn llawn daioni,
ond calon lanach gani, cani'r dydd a chanu'r nos. Hwyr y bore fy'n aminiad, hwyd i'r nef ar adain can, ar I ddiw mwyn fy nghaedwad, roedd ddim I galon lan. Calon lan yn llawn daioni, teg a hyn ar lili dlos. Dim ond calon lan all gani, canu'r dydd a chanu'r nos. Hyfryd, diolch Lynn. Byddi di canu fel na unwaith eto. O, bydd yn dod, bydd yn dod. Right, wel, dim ond un gyhoeddiad da fi. Paul, wyt ti eisiau gwneud e neu fi? Ac dwi ddim yn gallu clywed ni. Ti did right wneud fe, os gwelwch yn dda. OK, dim problem. Felly, gobeithio bod pawb yn gwybod, ni wedi trefnu arddangosfa celf. A dyn ni wir yn edrych ymlaen ati, a dyn ni wedi gofyn pobl I just cynllunio postcards gyda rhyw fath o neges cadarnhaol. Felly, dyn ni'n mynd I gael arddangosfa, dyn ni'n gobeithio dydd Sadwrn. Mae'n dibynnu ar y tawydd wrth gwrs, achos bydd ar y tu allan yn yr ardd yn y capel. Ond oherwydd y social distancing ac ymlaen, os da chi eisiau ymuno â ni, mae rhaid I chi fwcio lle. Da chi'n gallu gwneud hyn trwy Facebook, neu os da chi ddim ar Facebook, just ffoniwch Emma Birch, ac bydd Emma yn gallu helpu I fwcio lle. Felly gobeithio bydd pawb yn dod jyst I weld yr arddangosfa. Diolch yn fawr. Right. Ni'n mynd I orffen gyda bendith gweddion. Arglwydd, diolch I ti ein bod wedi cael treulio amser gyda ti a gyda'n gilydd heddiw. Rydym wedi teimlo yn hunan yn tyfu yn gryfach wrth I ni gael ein bendithio at bresenoldeb di. Anfon ni allan nawr I daenu dy gariad yn dy enw gwerthfawr. Amen. Amen.